Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Salmo 34, versikulo 8. Da kayo mismo timang takwat iti kinainbag ti Apo, nagasat ti tao ngagkamang kenkwana. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sa dino ti papanam katrabiin, Julio. Awan ti bibiyang mo, Karen. Asawa ka lang. Anya? Rumwarak, already mo ilak ti daw. Di mo ibaga mapan ka manen makiinom. Anya ko ti bibiyang mo. Ay na, Julio, aywanam kumamot ta sa lunat mo. Kasano ngay no agsakit ka? Adda ka dinamnamaam a pangalaam iti pagpaagas mo. Saan na mapasamak day ta? Kan may sa damot bayad dyan natang agastusak no bilang. Anya pa lang ti pagparikutam. Oh. Gaputadyak kayat ama isagmak ka. Pangaasim ko mataliklikam ti panaginom mo iti arak. Nagadungam mom. Rumarakon. Tibilin ko ti mulip-lipatan. Ay, kapaya nakapulas kayo, Karen, Stephanie. Inka makimisa, tatang. Sika, amangan no kayat mo ti sumurot. Apay kumasumurotak. Ni, anya nga hindi nakakatkatawa. Apay, patpatyan nyo tinakasurat iti Biblia kan dagiti panursuro dagiti papade. Maipasigurado yu ka de nga amin nga isursuro dagat pudno. Ha? Mga no? No anya? Amuyo ka de, no apay ang nagaramid da iti Biblia. Gapo ta kabutang dati patay. Di mo amo da kita niya, Karen. No awan tinasaya at nga ibagam. Mabalin ka di, Julio. Di mo dadaulan ti aldaw mi. Domingo ita. Diyak kayat ti makiapa. Nagado asaom. Nay, may kamot dito'y balay, Julio. Anya ti masapul mau. Umaya kagistambay, tatang. Ingkakit makimisa, no awan ti aramidam ita. Sa klati oras ko dya simbaan. Apay ka di akasta ka, anak ko. Saan na pudno nga da Diyos? Nalipatam ka din. Amano ataway na nagswerte ka kadagitin at nga imulam. Di mo kadyam mo, ati Diyos, timang bimbindisyon kadagitin atang mo. Ni tatang met. No saan kong aywanan na naimbag dagiti mula ka natang, di saan da di makal. Diyos mo't ngay bagbagayo dita. Siyak, ti kanayo na mabambannog iti garden. Anak, pudno nga da Diyos. Iso timang bang tadi tipigsam, tapno makapagtrabaho ka. May na, diyo ipapilit, ti kayat Joe. Lakay, nasingir mo matgaya man ti bayad tinateng tayo. Nateng tayo nga. Nateng ko Na, kat manungay ti ganan siyam. Ay kat siyempre, dakal. Mangtad ka nga rod iti pag-tuition ti anak ta. Sana pag-tuition da ito Ha? Ada na pataga pangusarap. Masapol ni Stephanie ti pagbayad na iti pagadalan. Naibus mo't ti bayad ti insursur ko anateng, tainggatang tayo mo't iti bagas. At iti 500. Umalay tayo ta siguro. Apay 500 lang. 20,000 tinasken abayadan ti anak ta. Di dumawat kay ti Diyos. Kunak man, kunam nga da Diyos. Apay nga ro, adi nakamatulungan. Makapakatawa ka mo. Adaman sa lutsoda kada kayo, nanang? Anya dayta, anak ko. Adamot talo ababoy dita paraangan tayo. An-anwan ni tatang dagijay. Diyaka mo, anak ko. Awan mo tinadakdakamat ti amam kanyak. Nagdadakkel na baboy. Sigurado anangina dagijay. Inggatang na siguro adya naglakwan na itinateng. Partyan na kadidagita? Ay, diyaka mo. Awan mo ti amok nga okasyon. Awan mo ti ag-birthday kada tayo. Tainton sumaruno pa'y abulan ti wedding anniversary mi. An-anom dagiti baboy aginatang mo, Julio. Idaton ko dagita, itipim mo sa nga inak.
Anya, Tapno mangted iti swerte kanya. ay na, Julio. Mamati ka man wenno saan. Ti Diyos ti mangbinbindisyon iti trabahom. Kamali ka. Ninanang timang mangted iti swerte kanya. Talo atawanan kinapalabas, sipod pimusay tinam. Di mo kuman iramraman iti kalukwam. Dinakman surwan ka rin. Amok teraramidat. Panagkunam ka di, kat magustuhan ni nanang dagitang aramidam. Sigurado ang maragsakan, tatalo ababoy ti idaton ko. Sigurado ang pagtriplyan na ti swerte nga itin na kanyak. Kat inton mapasamak day ta. O, di sakton ti kabaknangan, dito'y lugar tayo. Awan ka di ti aramidin nyo inton bigat, tatang. Apay ka di, Julio anak. Kumay kayo di balay. Apay, Nagpartiyak iti talo ababoy, ta iso ti idaton ko, iti day dinanang. anya. Kat no nabayagan anatay day di inam. Apay adatunam iti talo ababaw. Naske, nadatunak iti talo ababoy, sakbay arugyak dagmulay tinatengita. Tapno, mangtad iti swerte, day dinanang. May tagtagainap ko min ni nanang akanayon kahit. Nakaisag. Kat adayaw awat na kinabak ng kanyak, tatang. Amom, Julio. Saan ati inam ti mangmangtad iti swerte ken ka? No di ket ti Diyos anamarswa. Aday takay manayon. Day tala Diyos akanayon ti bagbagayo. Awan ti daduma pagdayawan tayo. No di ti Diyos laeng anak ko. Day ta kumatitandaanam. Ay, saan tatang? Jak pulos dayawan day ta imahinasyon a Diyos. Basta ti amaw, kat ninanang timangmangtid iti swerte ken piksa. Awanan, ti daduma. Tatang, anya tinagsaritaan nyo ni Manong Julio itay. Makakaungat matapim manaw. Ay, datunan na kano iti talo ababaw day di nabayagan na pimusay nga inayaw. Anya? Wain, patsen na nga may na day di inayo ti mangmangtad iti swerte na nga garden. Una yun ni Manong Julio. Masigurado ano day di inayo ti pagdamagan. Di na magustuhan ti kastoy nga aramidan ni Manong Mau. Tatang. Kan sayang lang ti kwarta ni Manong Julio iti araramidan na. Day tamat nga rod ti kunak. Imbis nga usarin na pagpatariman iti balay da. Awanay, tayong gatang na mutan iti babaw. Tatang, apay nakatugaw kayo pa'y laang dita. Kunakman numapan kayo iji balay da Manong Julio. Diyak kaya ti mapanijay. Kasanungay no maupay ni Manong Julio kada kayo. Diyak kanunungan ti kasjay nga aramidan na. No di pa'y lagbalew. Nakakaasinto intundumtang ti aldaw, anak ko. Anya nga tano itidyo ti Biblia day dinanang kankwana. Barang malawlawagan ti panunot na. Awaten na nga ta. Santay nga amo, padasan nyo lata, tatang. Narigat nga mi no siyak ti makisarita ken ni Manong Julio. Sigurado at agidaksan namanen. Adumit day tawit mo akar ni ti baboy, Julio anak ko. Para kada kayo day tatang. Tadi kayo mo in medical man. Kuha nga main. Saan kayo nagpalawag tatang? Amugmut no apay. Umay kailang ikan iti karni ti baboy. Ala, saan ako ngagbayag? Mabitla ang anak ko. At daitad ko kan ka. Kanya day ta? Mabitla nga. Antoy. Kanya nga day ta? Biblia. Itad ko kan ka. Tapno basaem. Ay, saanan tatang? Diyan ka sa pulan day ta. Kukwayo latan. Para ko dito, karni dito ya. Agawid ako. Ne, nasapa ka mat ang nagriing lakay. Ay, katuwin na. Naikakmatin iti daton day dinanang. So, arugya kong dagmulay tinatang.
Mabiit lang nga rod, isaganak ti balon mo. Agawam. Aywan gayam, anya ngay ti imulam. Natanga. Abangam manan ti talon da tata Tomas. Wen, napalawak pa iti garden ko. Dakalagat at ti baboy nga indaton ko kaninana. Kat mamatiak amang tedmanen iti swerte kanyak itatawan. Apay kasta ka na yun ti bagpakamlakay. Awan pa'y ti uray na minsan anagyaman ka iti Diyos kadag iti bendisyon anaw. Dayta ka manen! Naimbag kanyak, taka na yun da kapag swirtsin ti ina. Sika ngay, kanon to pag swirtsin da ka dayta a Diyos. Gumatangak man, pare. Oh, anya tigatangam, mare. Sardinas ko ma. Apay sardinas tigatangam. Kunak man o dakkel ti bayad tinatang ngayon lako ti asawam. Talaga adakkel pare. Ngam awanan tinagbati. Tainggatang namot iti baboy nga indaton na itinabayagan api musay nga inana. Anya? Wen. Ay, parikot ko nga rod ti asawak, pare. Apay mata ginastos namin na kwartayo iti dayta abanag. Wen tapno pag-trip yan kano day di inana ti swerte na. Sa bali ngamin ti pamati ti asawak. Di napatyan nga adda Diyos amang binbendisyon iti trabaho na. Tati amuna, ti inana anabayagan api musay ti mangmangted iti swerte na. Ay, una yun ita pamati. Amamok ti ina ni Julio nga asawam. Religyosa day jay. Jak man amoy iti asawak, pare. Jak amo no sa dino tinangalalaan na iti idea na at ti ina na api musay ti mangmangted iti swerte kan kuana. Magpigsaman tentitudo kan angin. Ada ka di typhoon ita, Karen. Awan mat. Apay nga nakapigpig sa titudo. Kasanong dagiti mulak ka natang nukastoy. Ay na, imbes asuman na uka dita, rugyam kitintag kararag. Asapay kumata saan ang madadaal dagiti mulam. Iti anya ka pong agkararagakmat. Apay, kabailan ti Diyos sa pagsardengan titudo. Sige man, pagsardengan naman. Salud-sudan ka man matulyo. Apay, kabailan ka di matiinam apagsardengan titudo. Nawan na sayat nga ibagahan, pumanaw ka ni tisang wanak. Ano madangran ka pa Mano akwarta ti ginastos mo para iti baboy nga indaton mo iti inam. Awan to pa yung tinabati nga urnong tayo. Agraman to'y balay, di mo pa'y mapatarimaan. Panagkunam ka di, kat maragsakan day dinanang iti kastangar aramidam. Awan kinita mo ba? Amok ti ugali day dinanang. Religyosa. Kat sigurado asaan ang maragsakan kadagitangar aramidam. Tal na ka man! Ay, maturog akpay. Ringin na to, into nagsarding titudog. Agrubata ko na. Tinakita nagiti mulak, tawan mo't tintudo na. Sige. Mangala ka iti kapute, wano payong. Tadda usaram na agtudo inton malam. Saanan? Alakit din. Mangalakan. Diyak kasapulan da kita Karen. Yaramidam, agi papudot ka iti kape. Kinagluto ka iti pancake. Tapno day kape inton sumangkweta. Sige nga Rod. Siya akong timakam mo. Innakon. Agan-anad ka. Ne, naanano ka? Apay kasta tilangam anagawid. Kumusta ngay dagiti mulam? Awanan. Anyat kayat mo asawan? Nadadaal dagiti natang ang mulak. Anya? Kasano pa yung tibiyag tayo no kastoy. Sa payawan na bate akortak. Mala. Padasam tumanan ti agmula. Manwatawanan na naggargardinak. Bakit? Dakkel pa yan ti anak ta. Hanggang aging gaita. Awan latamot ti pagbaliwan ti biyag tayaw. Kalapaw latamot ti balay tayaw. Kunak tumangamin kan kalakay. Saan amasapol agumatang ka iti baboy nga idaton mo iti day di inam. Tapno laang agswerte ka. Saan amaragsakan ti Diyos no kasta ti aramid mo. Uray day dinanang. Saan amaragsakan iti kastangar aramidam. Bakit? Agpanunot ka kumalakay. Libre laang matagkararag.
Libre laang ti kumamang iti Diyos. Saan amasapol nga aggastos ka iti dakkel. Nauma ko ni ti kastoy a panagbiag bakit. Di akon manusan. Puro makachambak iti natangamulak. Awan pakakitaan na. Dayta kumati agbalin nga adal kan kalakay. Agbalbaliw ka kuman. Ne, mayat tiisem mo ita alakay. Naglagan gamin tiriknak bakit. Inaramid mo ka diti imbagak nga aramidam. Wen, nagkararagak idirabi eh. Nasaya at nukasta. Kat sa dino nga iti papanam. Pinakagmula ah. Saan kan nga agparte iti baboy sakbay nga agmula ka? Saanin. Apay ko mga gastusak iti dakilagatan. No libre lang ti agkararag kan kumamang iti Diyos. Bakit? Amok ngay sumat ti kayat ni Nanang Aramidet. Sumurutak kada kayo dya simbahan inton makimisa kayo. Ha? Uy, kasta ti Aramidet bakit? Makimisa tapno maamamo ka na imbag ti Diyos. Awan sa bali, apagdayawan, no di ti Diyos laeng, taiso tinang parswa kada tayo. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag, insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.